kalau kamu dengar suara azan dari hutan kosong ini, jangan menoleh. Di Kalimantan Selatan, ada kota gaib bernama Saranjana. Katanya, kota ini megah gedung tinggi, lampu terang, tapi tak terlihat oleh manusia biasa. Penduduk lokal bilang, orang yang tersesat bisa masuk ke Saranjana dan hidup bertahan-tahan di sana. Padahal di dunia nyata baru hilang semalam. Yang lebih menyeramkan, mereka yang kembali sering lupa mereka sebenarnya sudah bukan manusia lagi.